Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo aming nga sangapada papagayam. Manigbo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kalat ito pagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz. Kumapkablawag iti nembag kabigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw kada kay aming sangapada. Kumusta kay amin mga kanemers, mga kadirmanong Nemi? Pakishare yung program at share. Kahit padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Philip nga napauluan, wagas ni Papang. Wagas, hangawagas. No wagas, Tagalog. Ngem no, Iloko, wagas ni Papang. Pamuspusan, strategy ni Papang. Parang ganun. Style, no, estilo. Parang ganun, ha? Datay wagas. Noan niya ti kayat na nakairwamangan na nga wagas. Babayan kay ni John de la Cruz, panangisurat, panangipatulod ni John de la Cruz. So ada talong entry tayong kabsat, ni Saldi ko dali di Lunes, di Kalman kat ni Lady M, sa itakat ni John de la Cruz. No, dari kita'y nagsurat nga ulit, mabalin na ta, aging nga mapilapan tayo ti inem nga pakasalitaan. Sagudahin nga ti surat, Dear Manong Nemi. Nagkeba ti barukong ko, ket nasdawak idi adda police patrol. Police patrol kara ang nagsardang iti sangot ti balaymi. Sabi mabati upat nga pulis nga naglayon nga masideg iti entry ports ti balaymi. Madama idi Manong Nemi, agsasalita kami kini Papang. Good morning, sir. Kino natin may sakadag iti pulis. Good morning. Dumanon kayo. Ay, kaya di masapul yun. Awisan kayo kung mga umay sa di opisina. Tasong bata nyo tibay sa nga reklamo kada kayo, sir. Halika. Awan di mo kanagbasunak. Sadya ito ng opisina ti pangipalaw-lawagan nyo ti amin, sir. Nadagsan ngamin ti aligasyon na keng ka. Nagpakada nga rod ni Papa Manong Nemi. Sumurutak pa. Kinuna ni Mama. Kad naglugan da Papa kini Mama iti service nga Isuzu Crosswind. Kad sinarunoda ti patrol car nga nagluganan di kiti pulis. Manong Nemi binoy-buyak ti papanaw da. Ket rimsuwa ti ngata-ngata iti panunot ko. Hoy, apa nga tiniliw
dagiti pulis ni Papa. Nga adda ka nung nadagsen nga reklamo kontra ken kuana. Dito takunamat ni Papa ken nga awan ti ammo nga basol na. Awan ti amok nga dakes nga aramid ni Papa manong nemi. Awan ti amok nga illegal nga aktibidad na. Napintas ti performance ti trabaho na. Ket nasingpet ken nasaya at ti wagas na. Nasaya at ti wagas na manong nemi. Mangipaneknek ti adu nga gagayem ken mangipatpateg ken kuana. Awan ti amok akabusor ni Papa. Tamanakigayem, managayat, ken managtulong. Devosyonado do pay iti simbaan, ken nadungo iti pamilyami. Diyos ko, iliklik yun ni Papa, iti paggad na itanamitim ko. Abogado ni Papa manong nemi may isang attorney. Mga opisina ken legal counsel ni Papa iti DENR, ti Department of Natural Resources. Mga opisina mat ni Mama iti DepEd, iti probinsya tayo dito Ilocos. Siyak ti kakaiso na nga bunga tayo na yatda nga gasawa. Ket nasayat ti kasasahad ko bilang anak da. Napintas ti wagas ni Papa, ket awanin ti sa pulet pa ti kinaanos ken gaget. Malaksid adi adal, may bilang prominente, may bilang nga prominente gabuti naruway nga gagayem ken na panieros na. Siyempre, saan nga maliklikan nga asidgan dagiti politiko iso namanong. Ngam saan nga makibibiyang kadagiti politics, saan nga makibibiyang iti politics. Numabalin, ket gastan na iti makidanggay kadagiti politiko. Ket kayat na agayem dagiti aming nga tattao itaglawlaw na. Agraira idi manong nemi ti illegal laging iti probinsya ti Cagayan. Iso nga in mandato ti gobyerno nga maigitan o no mapasardeng ti panagpukan ti rarakalapuon ti kayo. Dagitay ko nada nga endangered species. Kas itinara, mahogany, akasya, ken nadumapay akayo. Tadigiti rarakal nga poon ti kayo manunemi ket isuda ti manglaped iti erosyon. Ti panaggiday, ti bantay, ken manglaped ti layos. Adun nga kalamidad ti malapos iti lugar tayo. Partikular iti Cagayan ken Ilocos Norte. Nga nagresultahan ti nakana nga peggad. Kas iti super typhoon, ti bagyo nga nangitunda iti nakaro nga layos, landslide, erosion, nga nakadadailan ti balbalay ken establishmento, ken nakatayan ti naruway nga tattao. Gapo iti panagkalbo digiti bambantay. Tinakaro nga illegal nga panagpukan, ti gapo na iti bigla nga climate change manong. So akas nadutukan iti ahensya ti DNR, paset da Papa iti mandatory ti gobyerno. Amangi sayangkat iti checkpoint, iti pagsarkan ken pakairwaran ti boundary. Nangisayangkat da iti checkpoint, iti pagsarkan ken pagrawran ti boundary ti Cagayan, ket da ito ti gapunan no apeng nga adu digiti atili nga truso akayo. Truso, kayo lang arudan. Adu natiliw nga truso, ket na-impound digitoy. Ama iraman, ama makumpiskar ti lugan. Ket naisak lang dagiti driver, ket no siya sinuman a responsibilidad iti nasao nga aramid manong. Kasta tinapaspasamak iti kalabas. Kadagitoy nga impagat. Dito nga ta, tinakabasulan ni Papa. Agturpusak idin ti sekundarya idi awisan di kiti otoridad ni Papa iti opisina ti Philippine National Police. Namuak kada mamakin ni Papa ti reklamo idi makasublidan iti balay. Graft and corruption practices
tinakaisaklangan ni Papa. Manong Nemi, insaklang da ni Papa, iti graft and corruption practices. At nakano, inawat ni Papa nga dakkalakad ti dad. Kasta ka di pa? Oen, ipapabasol da kanya, iho. Nga dakano, inawat ko nga dakkalakad ti dad, kadagitilagas. Kas pasulsol. Ay, mamangamit ngamin nung peso eta, Papa. Ni Mama. Eh, saan nagarupat ti kwarta? Diyak marami da ita. Amom da ita, hani? Amom at ti kababalin ko. At na prinsipyo, diyak kahit nga dadailan ti kredibilidad ken ti kinatao. Napatag ti dayo ko, Ma. Aping arudakas na delegasyon. Saan nga ang angaw ti reklamo? Reklamo da ken ka, Pa. Kaya mo parek na ganda nga nagbasol ka. Mabaling nga maikat ka at serbisyo. Uno, mabalod ka. Kasanon no, maidanon iti presidente na ito nga banag. Sus na po. Honey, fabricated, ti bababasol na kanya. Nalabit na nadakil nga politiko nga nadalapos ko. Nadalapos ko ti kumpanya kontra illegal nga lagi. Kontra illegal nga lagi. Illegal lagi. Amumutin nga politiko kaduan na nga mangtengtengan ka na gito nga illegal. Kat siya ti nagpupungto da din dito. Amumot ka kalabas kit adot na tiltilew. Adot na kita na impound nga lugang kada truso. Madanagan na kani. Ang mga ano niya di papasamak. Hindi ka madanagan, hani. Kabailak ka dispensa o no, dipensaan ti kaso. Basta ka abogado. At daki ti pudno. At daki ti gobyerno. Gobyerno nga magipatungpal itilinteg. Sa may sak nga abogado. Kabailak nga salakan ti kinatao. Kabailak nga abogaduan ti bukod ko nga bagay. Manong Nemi binuybuyak lang ganun dengig ko di saritaan na kitidua. Tanog sao ni Mama, isurot ko mati pa nagkita ken kuana. Nog sao ni Papa mati kita. Naging gakino na ni Mama, Diyos ko, tulungan na kami. Awan ti sabali nga pagkamangan minusang nga sika, Diyos ko. Nangig ko Manong Nemi ng kararag ni Mama. Madanaganak iti na muwak kas anak. Siyempre, ag problema ti amak. Siyempre, madanaganak ba? Maasyanak kini Papa. Kasanon numaabak ti kaso na. Kasanon pitibiyag mi. Numabalod ni Papa. Wen Manong Nemi kasano pitibiyag mi numabalod ni Papa. Numaabak ni Papa kunaket ni napasamak. Iti namin adong hearing na abak ni Papa. Iti namin doa, ano namin ano nga daras, iti hearing to gado Manong Nemi. Na abak ni Papa. Amo ni Papa nga itilikodan na ita pamabasol. Tinangato kendak kala politiko nga kinalaban na. Dalabit anasair ti kumpanya, ti panakaipasardeng ti laging sensation. Kat maysa ni Papa nga biktima, iti panagibales. Gabo ti panagimplementar da Papa, Manong Nemi, tilinteg, apa nakatiliw na kita illegal loggers. May pasardeng ti legal activities. Laging as sensation, dahil maysa ka politiko. Nagibalsandan ni Papa. Wain Manong Nemi. Naamak ni Papa talagbaliktad di kiti kakaduan. Kinuwartaan na ida. Nakwartaan di kiti kakaduan ni Papa kaya nagbaliktad na namin pinsan gito duda ni Papa. Ngagpaiso. Kahit nangasawain Manong. Saan nga ni Papa tinapaboran iti affidavit when no manifestation dagitoy nga iti sangot ti korte.
Nagbaligtad di kakaduana. Imbes ko mga isot isakit ken kanunungan dangim saan. Napandan. Hadad na nga kinanungan dan tinangidarom kini papa. Nalabit ka nagtignay ti suhul ako na da uno kwarta. Tapno mayabot da ni papa. Saan nga nabalod ni papa manunemin ngem ti sakit ket naikat iti serbisyo. May sapay. Nadisbar. When? Na winaswas ti commission ti national ti barra privilege daytoy. Mapawilanen nga mang-exercise iti kinaabogado na. Kasanon ti masagbayan mi? Awanan ti pagtrabahuan ni papa. Saan ang empleyado ti DENR? Saan pa yan nga? Abogado. Nagsangsangit ni mama, manunemi, masyan una ikengkuha na orisyak. Nakaladladingit o ti pagteng ni papa. Kaslag mo uyong ni papa. Saan idin masasaw. Adayo ti turong dagiti matana. No saan min nga pagunyan, saan napulos nga timet. Saan napulos nga agsaon mano. Sa napungtot. Adong nga rason. Adon dinagbalbaliwan na. Nasusuro na pa idin manong nimiti uminom iti arak. Dati nga moderate lahing di pa naginom na ti arak. Nga mitidayta nga napasama kang kuha na nagbalinan nga ugali na tagbartek. Kaya nung hasta nga mabartekan manong nemi da ito hindi pagsubsubangan da kini mama. Mariribukanak nung hasta nga agapadag ito'y manong. Awan di sabali nga maapektaran ti kasto yung nagbalinan ti biyag minusaan nga siyak nga kaikso ng anak da. Nga akarkarad ko palang iti high school may sak palang agtutubo. Kaya ko na ni mama. No di ka sumarte kag bartek. Panawan ka. Mangipabain ka. Kinuna ni mama. Hindi pumanaw ka. Umatitaga sa kararabida ka. Adda. Di ba nagbarbartek mo? Di ka lang mabain? May saka nga abogado? Ha? Saan ka nga tutubo unubing? Nga saan nga dumangi iti sarita? Di mo ka di ibain ti bagim? Di mo ka di ibain ti anak mo? Ha? Di mo ka di ibain ti anak mo? Anya lang yung sawan na kita na tao. Professional ka, gonggong. Abogado nga pulpol. Kaya oras lang nakigtut ni papa. Uno ni mama manunemi ken oras siyak. Iditong pain ni papa ni mama. Anong nemi? Diya ka mo na inaramid na idin data. Uno italang ti damo panang tungpa ni mama, ni papa ken ni mama. Sige! Papatayin na! Nusot pakaragsakan, papatayin na! May malaet akong manong nemikit ko na gustunan pa! Agsarday kayo! Agsarday kayo! Gustunan! Gusto yun ako ati masansan ng eksena manong nemi sipod na ikatin ni papa iti trabaho na akin saanin nga makapag-abogado. Saan nga may isa, na disbar nga rod iso naman. Saan daman nga imbalod ng naikat trabaho na kinadisbar. Nagturpos at sekundarya kinimbagak kada papa kinimama nga kahit ko nga laing nga kurso. Hindi kaya mo nga laing nga kurso. Abugasya papa, mama. Awang ka din, ito sa baling nga mabaling nga pagpilyam. Kinuna ni mama. Bayam na isot kayat na. Isot ti mangpilit, ibukod na nga arapap. Kinulamat ni papa. Ngayam, honey. Halaga ngayam. Amok ti pang panunot, honey. Gabo ka dito na pasama kanya. Kitibuteng mo kasantum at mapasama kita anak ta. Nung kas pagarigan, nagbalid tumat ang abogado ni Philip.
Ay, ma, pa, saan niyo mong pagsubagan? Dahil nga banag. Ma, kaya't ko tikas kining papa. Agbalinag pa tang abogado. Ay, barok, Philip, iho. Ang mga numaipada ka kini papang mo. Mabutay nga kung, please, magpanunod ka din at sa bali nga kurso. Mabalimat nga engineering, wano, arkitektor. Uno, anya rin sa nagkakurso. Lakit ka saan nga, abogasya. Dada nga rin kahit ko. Tagbaling nga abogado, mama. Tanya, tiba kagapo? Kahit ko nga ilaban kung to ti kaso ni papa. Intun magod ko ti kursok. Kahit may ipasak ti baraksam ko. Paukag kung to ti kaso ni papa. Agpetisyo na to, mama. Hinakaim imposible. Mano nga tawon mo nga agbasa. Mano nga tawon. Imposible ti pampanunutem, Philip. Manong nemi dahi tati ko na ni mama kat nakitak tilawag kadikiti mata ni papa iti dahi tanging bagat. When? Aramidag to ti amin amang tuntun ti karbengan ni papa. Nga ore kay papa na nga may pustak ti biyak ko. Dahi tati panggap kumanong. Agabugado ak tapa o kag kunto ti kaso ni papa. Pinalubusan nagngarod da papa ni mama nga napanak nagadal iti kolehiyo sa di Manila. Pa, Philip, saan kayo nga gininumuin? Ito July nga ganyan, iti pagadal ko, iti bus-bus-busin niyo ti bisyo. Kaya, awan ti pedid na ita nga pagimbagan nyo. No, inom kayo nga inom, baka no saan nyo maura, hindi pa nagturpos ko. Gan pa nagbaling ko nga abogado, anong serbi na paukag kundo ti kaso yun, patay ka matin. Alam mo. Agsingsing pa ka nga, ha? Ibastag mo tagadal, kahit samot nga barya laeng ti masapul mo. Like nga awan ti trabaho. Nilangin mamang mo, ti pagkapuan, ti pagbasam. Supayan ti mangbiyag ka dita. Sige, papa. Awan ti pagdanagan nyo. Awan ti pagdanagan nyo taday ta, damit tawid ko nga talon ka na kitirakel ko. No kasapulag nga ilako da kitya nga talon kataramidin. Matungpal lagi tirapap da ito anak ta. Alawan pagbasag, agbasa ka nga rod ha, ipamay saam, Philip. Numabalin sa among iraprapin ti makidubnubya, makaure deta. O, pagdanagan nyo papa. Sa anak ng playboy at kada kayo. No, agsangapulo nga tawen nga alaek ti kinaabugasya. Awan to ti mampasamak nga sanga na siya. Di kay pa kita lumakay kaya kun nga ay sus, ala. Ni papa, nabarte kesa. Anya mapagsusurti magbagayo. Manong nemi sa balikit tinalagip ko, malagip ko ni Minerva nga kainayat ko. Girlfriend ko, idadakang palang di sekundarya. Nagkari akang kuha na manong nemi, nagkarimat isuna. Ay pa isungad dan nagkinaawatan mi kini Minerva, manong nemi, ngem no touch. Kaya't kung asawad, natapil titunggal may sa kada kami. Mutual relationship, no romance, no sex. Inlimad ko kada papa, kini mama na itangabanag, tadyak kayat manong naming adama sa uda, kontra kanya. Wen, nalaka ang mabainan tirik ng manong. Kanamok ka sa anda nga magustuhan, tinasapa unang nga panakirelasyon ko. Stilyang, kunada tulaki di. Nasingpet ba nung naming ni Minerva? Kalalaingan na laing tipintas na, tipikal ako nada. Ngem, di importante manong nemi kanyak kita understanding suna, caring pie, malaksin nga naanos ken humble, saan nga matapobre, maawatan natin sa bali. Iso tayo kunada nga open-minded, saan nga managilimid, kanada isuna iti level tinasya at a pamilya. Iso nga problema kinimira ba?
Nagkinari kami, orayan na, agin inuray kami. Nagadalmet ni Minerva sa JMMSU, Batak City, kanangala ti BS Nursing manong. Nagbalin ng inspirasyon ko isuna iti panagadal ko. Maminsalay nga sumangpetak dito syudad Tilawag, iti kadabulan. Kat no agbakasyonak, agkita kami siyempre. Aginiliw kami. Holding hands, pasara agin narakop kami, pasara agin niliw di kitibibig mi. Ada na iti gondaway nga saan mi nga in plano wano ing gagara iti sumrek kami iti hotel. Philip, hala ka. Anya ka dati panggap mo, hapit datatoy. Mabuti nga. Ang mga nabaybayan na to. Diya ka mo manong nemino apay nga nasulisugak ka rin ang gundaway. Nalabit ka po tinalaus apanagayit ko kenkuana. Kahit mabalin nga expression metrik na kahit kung asawen adarik na ang mga dipen iti kinatao kas may sagagangay nga lalaki. Diyak kabaylan nga lapdan ti ragot ti awis ti rugsul ni ayat. Kadang may maysa kami kiniminan pa manong padasan da lang taori santantun nga ulitin no madi kunak mamuk manong nemi no mapadasan min alan nga ala. Nimpabusoy na nga rod manong nemi nga awan panagin ko na iti panangitid na namin pinsan ti bagina. Ti panagmaymaysan ti bagimi nga lamo-lamo. Ti panagtiponen ti baraken bara. Ti panangdigos kun kadagiti kakabarang agek ko iti nadumon-dumapaset ti bagina. Tinabayag kun nga arapaap manong nemi nga panaka-aprus panaka-agek ko kadagiti maselen nga paset ti bagi ni Minerva. Tinakapinpintas nga Minerva. Tinakaimimas nga Minerva. Wahin manong nemi. Kaya nanaramanan min, ket naitayok-tayok kami tiragsak. Nga gubuhay manong nemi, ti asog nga dadamang parugso kada kami. Naulit pa'y di apagteng. Wahin manong. Tinaragsak apa naginayat mi. Ngamin limit mi kada papakin ni mamati amin. Maragsakan na kita na minsan ng bakasyon ko taada nagbaliwan ni Papa. May sameten nga negosyante. Huma. Ore saan nga abogado manong. Ore saan nga empleyado ti DNR. Nagnegosyon. Naisariping iti building, ti karinderya, iti suli, ti uneg, iti naladan, ken abay ti family house mi. Saan lang sinsina na karinderyan? Kapot ada pa yung 5 nga empleyado na. Ada para luto, ada para inaw, ada serbadura, ni Papa ti cashier, iti bukod na nga negosyo. Pinadas ko manong name tinag-examine iti scholarship program ti gobyerno tabarbaring ko nak may pasakit isupay. Makatulong akme. Kad naigasat ko ang naipasa, libre din ti tuition ko. Libre din manong name iti tuition fee. Kanada pa hen sang kabasit nga allowance nga maawat ko. Saan nga marigatan da Papa ni Mama amang paadal kanya. Sa dakkelmat manong name tinaitulong ni Papa. Na siya at ti wagas nga panangiya langoy na itirigat. Wen, ore basit ko na no adda matgadan na ket makatulong ba nagapakaragsakan met ni Mama. Saan nga naglako pa ni Mama iti talon. Agas ko na idi ngano kasapulan ket aglako ka rin tawid nga talon. Saan da pa nga nakautang? Adadang impasnek ko itinagadal. Awan ti sinayang ko panawon manong. No adda bakantek, iti subject, mapanag iti library, manong nemi, agbasa-basa, wen, tahiya laing kong agbasa, agsukisok,
Kasto iti galad, ng prinsipyo, determinasyon, ti may sa kagbaling nga abogado. Panagbasa na, basa nga basa. Ulit-ulit abas basahin tapno, may pasigapsip, iti panunot ko tapno, may ikabesak ti baysa nga libro. Ingarigatak ngumato pa iti gradok, iti academic. Banagadyak pa yan na mapanunot ti agawid, bunang bakasyon. Tumawag kanyak ni Minerva, "Sweetheart, abay meten. Di ka meten nagbakasyon." Ada ka din nagasukatam kanyak? Kinuna idi ni Minerva. Adon liway ko kenkwana, banag manong nemi nga nangguraan na kanyak. Aging ga anaidanon, aging ga manong nemi nga nadanunan ng ti panagturpos na. Ngayon dinagpulos inawis ka di panagturpos na, agpapauyo, gumurgura nga roden. Nasakit tinakam ko. Aging ka manong nemi. Idi mamuak, nga dan sa bali nga, boyfriend na. At dan sa bali nga boyfriend ni Minerva, manong nemi, kalpasan galagidi sa anak agbakasyon, gabaw tangarod tempas nagkuti nagbasa. Nagbasa-basa. Saan nga nakaoray? Saan nga nagbaling nga manakawat? Di na pinanunot nung kasano tirigat tagbasta iti abugasya. Nasa nga panunutak ti padang isukat kanyak ni Minerva iti sabali nga lalaki. Ipatpateg ko abot ti Diyos nga inayat ko. Kat saan nga siyak ti mo na kat saan nga siya ti umuna amang lipat iti karing-karing iti tunggal maysa. Gapoy di day tagarapasamak manong nemi jak mayolo idin tagbasa. Inaramid kumit idin dinararamid ni Papa panaglemes ko iti arak. Uminumat. Manong nemi. Nyamatin. Di malalang baling naman nakaawat di Minerva. Di mala nakauray. Binagbaga anak manong nemi tinasinged nga barkada. Di close friend ko. Makasapol kanto tinapimpinas nga miso na bro. Tinasken. Kadito rin mo tagadal. Kita agbabawin to iso na ti pananglaksid na ka. Panyero. Kasadong tupay ti panagpanyero ta. No saan ka agbaling nga abogado? Baka kit no, agbaling ka to nga abo artek. Kahit nalawlawagan ti panunot ko manong nemi adadang ang gumes ko tinagadal. Awan ti sinayang ko manong nemi nga oras. Ti may sa kanalaing nga abogado kat basa nga basa. Basa nga basa. Ikabesak ba nung nemi, tinagyan ti may nga libro, ulit-ulit. Paspasong batak ti bagbagik, kat basong batak bat nga dagos, kat no saan ko basong batan, ulit tuman nga basahin. Basa-basa, surat-asurat, research, kaya nagsukimat. Pangrunak nga basahin, hindi ba nung nemi di kiti dintag, kang runaan na di kiti klase ti kaso. Kas iti graft and corruption. Masapol nga maiturpos ko ti kursok ko na. Kata maipalagip na iti kaso ni Papa. Amok ba nung naming adabukod ni Papa nga wagas. Ngam nalabit. Adamat nagliwayan na. Kat masapol nga isapulak ti solusyon day nga banag. Wen manong masapol. Nasta unay tiragsak ko kinragsak da Papa kini Mama manong nemi idagturpusak nga maisa nga cum laude. Cum laude agport agturpus ti abugasya manong. Kani ti nagtekak ti board, nagtekak ti bar manong nemi. Nagtekak ti bar adak iti top 10. Top 10 adak iti top 10 iti bar examination manong nemi.
Banag adatan nga nakaragsakan da papa kini mama. Kita pagkala tibya gaya. No adarigat. Adda panagibtor. Sumangbay ti dawel. Ken suot tibya. Adda man supapak na nga balegi manong nemi. Congratulations, iyo! Kastawan iti ragsak manong nemi ni mama. Kini papa. Maragsakam kam una iho. Attorney. Da papa kini mama. Da kayo talagbalik inspirasyon ko papa. Mama. Kinuwakman. Wala na. Karagaman tayo iti Diyos. Na imbag-unay ka na tayo. Impahay na terapaap mo. Wan mama. Agaman unay. Agaman unay iti Diyos. Agaman ng naming indrugikon tinagukon iti data. Datos ang mabalin nga maaramat iti petisyon ti kaso di papa. Naparak sa San Fernando City, San Fernando City, La Union, iti Regional Office ti Court of Justice man. Kalindawat ko nga maukag ti file ti kaso nga graft and corruption ni papa. Nakaawat ak ti kopya ti desisyon. Ken di kiti affidavit, testimonial evidence. No siya sino di kiti nagbalin nga witness at imagder iti panakapadagsen ti kaso. Ket sinapol ko na ito yung karakter. Kahit ko nga sawain manong nemi, no at dapay lang si bibiyag, wano na tayo ganakwada. 5 tinagbalin idi nga testigo, ngem talulaingan manong ti si bibiyag. Natayan ti dua, na nadamag ko manong nemi nga naatake ti cardiac arrest ti maysa. Ket na aksidente met ti maysa. Inlawlawag ko tirantak karig talo nga testigo. Naamuak manong nemi nga na-pressure dagitoy idi. Napilitan da. Napilitan da nga nang ted iti testimonial nga maikontra kini papa. Adadak kela politiko nga mangpurpuwersa nga aramiden deti false testamenyo. False testimonyo da. Ket fabricated ti sinapataanda nga affidavit. Sa balin ti panahon, naundayan ti panahon nga palapas. Kalpasan niti. Ken sa balin di kita adda iti poder, iti opisina ti Justice Court. Nagtinulungan mi nga in review ti dinteg. Nangarami ta kita affidavit dagiti talo nga witnesses. Affidavit manong naming nga ibabawi dati muna nga salaysay da. Tayo mo ko na nga recontation. Impasami kini papa ti petisyon iti ombudsman ket siyak ti nagisumiter wano nagusumir nga abogado. Siyak tinagbalin nga abogado na. Noon namin iti hearing manong nemi. Mabutbuteng idi manong nemi nagiti talo nga testigos. Kasi siyempre, si bibiyag pa lang ti politiko nga nang mandar kadakwada idi. Nang pressure kadakwada idi. Yung tipagpintasan na saan nakas idi ti kinabilag na. Wan mabutbuteng unay nagdidati nga testigos nga nagparang iti korte. Noon namin ay hearing na upa idi da papa kini mama manong nemi. Sayang ka doon nagiti gastos ken panawen mi. Imbes ko manong nemi ngagtrabaho akon. Ket usarek tinadal ko. Kuma ngem sabali man. Pasaray uminom manen ti arak ni papa. Marikutan nga mang pampanunod ti kaso. Philip, pa. Nasasakit manin nga panakapaay ti amin na mapao tayo. No kaskas di nga santa nga mailaban ti amin. No saan nga malawlawagan, tinagan ko.
Pa, di ka mapukahon din namnama. Baka nagsusayad akton. Pa, di yung sa undi kasta. Baka pati si ka. Undi si Herbie, kina top 10 mo. Ha? Kina cum laude mo naggraduar, kina top 10, iti bar exam. Di kayo mandanagan pa. Saga mo pukahon tinamnama. Gapo tanaginad ti agtaray, ti panagtaray ti ustisya, manong naming nga narigat ngugunudang ng tsak na awanan tinamnama. Tunggal may schedule ti hearing at dabaro nga rason kan na filosofya. Lohika nga ama aramat, nga aramatek manong. Agtungtong ti husgado aging nga nakaawat kami kani Papa iti surat ti ombudsman. Ngagparang kami para ti desisyon. Agkapagkabak manong madandanagan na. Ngayon pinatibkir ko tiriknak. Manong nami, wari ni Papa, agkapagkabak madandanagan. Adamat ni Mama nga magpatpatibkir kada kami nga agama. Kawan di sa bali nga pagkamahangan tayo pa. Honey, Philip, Iho, nasangin na abot Diyos. Katsakbay nga magturong kay ito ombudsman, agkukuyor tayo. Inda sumukna na simbahan. Mapantay agkararag. Agkararag tayo. Napasnek ng kampa nagkararag manong nemi akan duwak na papakin ni Mama. Nagkarkararag kami manong dawat nga sabi ko saan nga maulit nga masaktan ni Papa. Ken saan ba't nga mapasamak kanyak, tinapasamak kang kuwana. Manong nemi, idi maibasa ti promulgation ti desisyon. Kasto ko na itiragsak mi, manong nemi. Tani Papa ti pinaburan ti desisyon ti husgado. Nangabak ni Papa iti kaso na. At babayan ti desisyon, rumbeng nga bayadan ti gobyerno, tinadadael nga reputasyon ni Papa. Maikwenta ti sweldo na ti 10 nga tawen manong. 10 nga tawen nga sweldo na, bonuses ken benefits, ken aglansampay. Aglansampay iti attorney's fees. Kanda dumapay nga rumbeng nga maipay ken kuwana. Ket nakaawat manong nemi ti 20 milyon nga pesos. Naisubli ken kuwana manong nemi iti karbengan iti panakadisbar na. Nagbalimit lang manong nemi nga abogado. Wen nga makapag-practice. Nananay nga naisubli, manong nemi, tinananay nga kinaabogado na. Attorney Philip Crisostomo Sr. Kapata Philip, papalayaw ko nga juniorak manong. Siyakmad na Attorney Philip Crisostomo Jr. Sr. ni Papa. Kaya magandang tibihag manong nemi, pudno tayo pagsasao. Asaan nga maturog ti Diyos, na ilupit man ni Papang, na idadanas man, nadadail man ti kredibilidad na. Ngam na itad matlayan kang kuha na ti ustisya. Tay kunada iti Ingles, a justice prevail at last. E mature idi ti desisyon ti korte, kaya naramid ti pokus-pokus nga manipulasyon. Dagiti adday ti poder manong nemi nga nangimamag kang kuana. Ngimawan ti basol ni Papa. Basol na kani, tinasyat awagas. Apa nang ipatungpal na, itikas kang kuana nga responsibilidad iti gobyerno. Agawan ak unay ti Diyos manong nemi sumira lata tilawag kalpasan tilangem. Ket sumangbay asin nadaan ti bendisyon kan parabor ni Apo Diyos.
Nangipasder o nangipatakder barong namin ni Papa iti pasdek ti negosyo ti sentro ti Lawag. Two-story commercial building, pinaupaan na ito iti ground floor. Kada kitinatak ng kumpanya, akas iti Watson's Corporation, ken grocery superstore, at apay restaurant. Sa iti may kadwa kadsaaran, dagiti business offices, apakiramanin ti Crisostomo Law Firm Office. Ngay matunuhan ni Papa, manong nemi. Siyempre, may raman nagpantindita. Law Office, ti Senior ken Junior. Naminsan nga daak iti biranda ti balaymi. Ada nagsardeng nga kotse. Rimuar ti maysa nga nataingan ken nataer nga lalaki. Ni gayam angkel, Maximino, ti kapsat ni Papa. Ay, kumusta ka ba raw? Kinunana ket naginnarakop kami. Rimuar ni Papa, manipudlaem ti balaymi ket kastaon ti ragsak dagiti agkapsat. Pinagsarsarita kami, kinuna ni Uncle Maximino ken Papa. Panawan ng kapsat, pingayan tan titawid ta kadagiti pimanaw nga naganak ka data. Tinem nga pulo nga hektarya at alon. Nagbalin nga residential ken na commercial zone. Gabot ti badawang nga construction ti bypass. Amazing. Diyak dinamna mga dakasta nga kalawat ti tawidan. Tawidan ka. Katsak tinagkunan na tamanong. Amazing. Diyak dinamna nga dakasta nga kalawat ti tawidan ni Papa. 60 hectares? Ket no pagguduwanda ken Uncle Maximino. Bali 30 hectares ti bagi ni Papa. Oh my God. Milyonaryo kayam ni Papa. Bustad dadda, naawat na nga naurno nga sweldo ng insubli ti gobyerno nga 20 million pesos. Diyak pagurupay na kastamanong. Kasta ko na diragsak mi, kada Papa, kini Mama. Ay, pag-iinliman mo. At dagayong tawidan pa. Kinuna ni Mama. Tapno, pasdek ni Philip tagadan. Nasaan nga magnamnamang at tawidan na? Kinunamot ni Papa. Ket dinayaw ko tiwagas daytoy. Dinayaw ko manong namin tiwagas ni Papa na indaklan ka, Papa, na kunat. Manong namin saan lang ang abogado ni Papa kunak iti panunot ko amay sapay nga nalaing nga negosyante agasem. Amo nang iwardas ti kwarta nga naawat na iti gobyerno. Gimatang tinalawa nga lute sa nagpaaramid iti plano ti two-story commercial building ket nagloan iti bangko ket bayadan iti ababa nga porsyento nga mausar iti gastusen iti construction ti pasdek. Sa ide maluktan ken naawat ti occupancy permit manipod city engineering ket impablak na ito'y. May Santiago pa. Kaya dito'y ti pangalaan, ti monthly amortization, tinautang kandidan. Kasta tilaing ken wagas ni Papa. Ang galing. Na minsan nga aldaw manong name imay ni Minerva ito bisina mi. Kahit ko ti ag-apply iti annulment ti kasar. Kunana, Minerva. Hindi ka mo sawan. Diya asawak. Saan kang nga nagkasinurutan. Ti lalaki nang sukatam kanya gini. Iso nga saan ka nakauray. I'm sorry, attorney. Philip, tinagan ko. I'm sorry, Philip. Iti lang nga manong name ni Minerva amok nga doon naglabasan na. Di kan tuman kami nakauray kanya. Nakunak tinakim ko. Di mo tuman kami natong palti karim. Sumken ti asik kang kwa na manong. Kimutong. Api nga paanal ka. Anyat may kagapo. Nabayagan nga nagsina kami tasawak.
at daning kabalay ng sabali. Saan kam idingang kasurutan? Kabilin na ka siyempre. Kinabkabil na, chikboy isuna. So nga binabaya ako ni Suna. Na magtasana ka na kanti anak. Inayay ko ti kasasaad ni Minerva manunemi ti babaeng inayat ko. Inayat ko kidinayat ko. Ngem kasol ti riknak, mutual. Sana nakas ide ti mariknak nga ayat kang kuhana. Ngem kahit ko nga tulungan. What? Naipasa ti petisyon ti marriage annulment ken nagunod na ti kayat na. No pa'y nabayag ti proseso ti kaso ngem nakaoray da ito. Kaya ti minsan nga aldaw manunaming imay na inala ti promulgation result. Nakikitak tinitumto mga pintas ken sirmata ka na mata ni Minerva. Good luck. Iti sabaling paset iti piyag mo, marriage life mo, kinunak kang kuana. Katsi ka, di ka pag-asawa, dinamag na. Noan yan pangindang na po Diyos. Isuntod mapaturay. Baka iba, nagbali ng asawam ti profesyon mo, di mo unahin kaduan. Nakiti kaso nga pangabagay matorne. Sikan di mabigbig nga atorne dito ita. Duha kayo nga agama. Anong nemi, gusto di ko nak ni Apo Diyos, di magigandang noadan to kasukat ni Minerva iti puso. Kahit ko kumamit nga sublian ti dati arik na kengkuhanan ng awanin. Hana nakas idi manong. Tadyakon kayat, manong nemi, ti babae, nga inaayat ko, ngem sinublat ti sabali. Saan ko nakayat pa'y manong nemi, ti babae, nga, saanan nga nakayat kanyak pa'y, nga tinamansan kat nagsakit ti puso, gapuken kuan. Na ito iti pagkasalita, manong nemi, parang bigbig ko, kini papang iti wagas na. Kahit ko nga tuladen, di kita pipintas nga wagas, kasmay sa nga ama, kasmay sa nga abogado. Palubos ti Apo manong nemi, jakbat kay di kayat, agpanuray, ngaglaklakayak nga abogado. Adan tumit lagun daway nga da pamilya, kalagbalinak tumit nga mais sa nga ama. Palubos ti Apo. Diyos unin tagina ti anos mo nga nangibasa ti surat ko, more power and God bless you. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liluwakan kan pagsalimingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, kadagiti amin nga ama, advance happy Father's Day, kada kay amin. Tuyag yamang nga kabsat mo, Philip, iti siyudad Tilawag, iti panangisurat ni John de la Cruz. John de la Cruz and Atty. Philip Crisostomo Jr. Thank you. Salamat po kada kayo. Attorney, iti akada iti guntawa yung panagtalag iti dirmanong nemi ang programa. Agbibuya kay gayam yan ta opisina yo. Kanagdingdingin kayo pa iti lagip tinapalabas. Salamat, Attorney. Kahit siyempre, thank you mat kani John de la Cruz, ti panang interview na, nga panang isurat, ta panang urnos na iti pakasalitaan ni Atty. Philip Crisostomo Jr. Pakasalitaan ng anggama. Kaya thank you mat kada kiti mandamag, nagbuya kanya kita. Salamat for watching. Couldn't play video. Bakit? Ano ba nangyari? Tararan. Apay, nagsarding ti video tayo? Commercial. Apa natin? Unos dito cellphone ko lang. Okay. Adumat comment. Very nice story ko na ni Litz Aquino Capal, ni Virgie Rasos Domingo Malvar, ni Jerby 16. Wow, nice story. Sander, God bless. Concepcion Galien, very nice story, Attorney. And good luck to your life. God bless. Charararan. Apay. What's wrong to my cellphone? Abay.
Chararan. At napasamak ti cellphone ko. Nga monitor ko. Chururururun. Chururun. Chururururun. Hamad lang nag-trouble ka kapsat. Hamad lang ngidep. Ni Aida Ferrer, very nice story ko na toy. Attorney, Happy Father's Day. Ni Concepcion Galien, very nice story. Good luck to your love life. Basa kita. Gina Pinyalber Agor. Gina Pinyalber Agor. Wow, congratulations center. Ni Madin. Madaya to cellphone ko. Sa pulan ng Samanti Baro, nabit pa dito. Baro pa lang, nabit pa eh. Chirun, nuno signal kan ayang ko. Mayat ba dito eh? Ya, mayat ba? Ako hamat ka nagsarding ti ko ha? Ti video tayo? One. Mayatan. Mayatan mo ba? Sao ka na? Kinaman, tinulad nak. Kumadre Fernando Jan Bareng Saldicodal, ni Edith Sablay, Perlit Aglipa Matias, Minda Mangwagi, Nalalan, Amelia Jose, Jack nabasa di comment yun. Carmelita Eugenio Ramiro, Perlita ni Telma Olandes, na story, ni Edith Sablay, Agbaybaybayan, ni Pebelin Batakan Aguda, nice story ko na. Tinanawan la. Sige, thank you. Into no 11 o'clock. Alas 11, dito yung bigat. Padaanan ti KSK, kang kanta salsalak at katawa. Ayan, kasama din, welcome Shirley Sean to Nemer Studio and Company. Welcome Shirley Sean and Company dito Nemer Studio. Kasta kabsat magbakasyon kayo sa dinuman ti magkapuan nyo. Ayan. Umay kay ore ka sa kadayo, kinam ni Shirley Sean from Narbacan. Nagkapod dyan Narbacan. Kasama tanga ni Francisca Salcedo, hindi imay kat from Pangasinan. Ay, di Manila kiti di Manila, from Manila. Nga matagamin concert nga inatendaran darito'y Narbacan Indusor concert ni Ben Bautista. Iso nga napandanagbuya sa Narbacan sa nag-check-in. Kabigatan na iba dito na mo studio. Nangal daw to sa nagbiyahe da. Dati kapig sa tudo iti umay da. Iso nga dada ka no talaon yung kat pero kano pig sa tudo. Ngayon nakasubli damat la Manila. Kasi na po Diyos. Yeah? Welcome kay amin dito na mo studio. No, umay kay agbakasyon kat pumasyar kay dito. 11 kay SK, 12:30, lagip tinapalabas, alauna, iti kalbalaeng, kalpasan na, kat sumaruno kanin niya yung race, iti kaya ay kay problem na tayo. Padanan na kami dito paway, Ilocos Norte, into Numalem, into Nurabi, para ito umay ka makilas night, dito pa mansayag ni Manong Ernesto Labtis, nga may tabon ito nabigat. Padanan na kami, napatibagak. Padaanan na kami dito Baguio into no 16, 17, and 18. Balubos ti Apo. Yeah? Okay. Salamat. Pumakada ka nga rodan ngayong busat. Yeah? Wilson Gawiran, thank you. Thank you, Manong. Napitnas ti panagibasa. Apo, thank you. Pabilin na Batakan Aguda. Ore man la, maragsakan na kang mapang-aran, no? Kasat mabasbasak. Thank you for watching. Kung naman ti Saldi ko dal. Nice story center ko naman bibili sa Jamarokin. Gimasen. La. Thank you. Maraming salamat. Sabi na po. Agita tayo tuntuno lagip terapalawas ken indikal man lang. Kita agsubliak to.